Bože, gospode, ne mogu da prestanem da ga jedem. Najlepši i najkremastiji jagoda cheesecake. Prvo nam treba mleveni keksino. Zatim istopimo puter i prelijemo preko keksa. Malo soka od pomoranđe i mešamo dok ne dobijemo teksturu vlažnog peska. Prebacimo u kalup za kolače, utisnemo, izravnamo i izjednačimo sa svih strana. U manju posudu sipamo želatin i prelijemo kašikom vode. Promešamo, sjedinimo i ostavimo da se stegne. Prelazimo na kremasti sirni namaz. Zahvatimo i prebacimo u veću posudu. Dodamo šećer u prahu i špatulom nežno promešamo i sjedinimo. Sipamo slatku pavlaku i mikserom mutimo dok ne dobijemo kremastu smesu. Sada stegnuti želatin ide u mikrotalasom na 10 sekundi i potom ga kratko promešamo i presvemo u našu smesu. Nastavljamo da mutimo dok sve ne sjedinimo. Prebacimo smesu preko keks kore, izravnamo i izjednačimo sa svih strana. Ide u frižider na 6 sati. Za preliv nam trebaju smrznute jagode. Presvemo ih u šerpicu, sipamo malo limunovog soka i posvemo šećerom. Špatulom mešamo na srednjoj vatri dok jagode ne omekšaju i ne dobiju teksturu sirupa. Sada sipamo otopljeni želatin i kratko ga umešamo i sjedinimo sa sirupom. Odmah ga prelijemo preko ohlađenog cheesecake-a i ide u frižider na 3 sata. Vreme je da ga pažljivo oslobodimo iz kalupa i sečemo sebi velikodušno parče i uživamo u najkremastijem cheesecake-u od jagoda. Prijatno!